Once, my dream was to be a star. Mekana ha o batla sengwe mo botshelong, o ikita ka thupana. Have you ever been consumed by something so much it's the only thing you speak, feel, and think? My music is that, and through many things, it's still here. I've really changed a lot in my life, you know, like I've been through a lot of transformations. Right. So I'm kind of like used to quote unquote losing people. Right. Or just moving from one space of my life to another. And it's not everybody who will travel with me through whatever discovery that I go through. That was the last time I decided to be on a fucking stage. Why? Because I was depressed. The truth is that the music industry doesn't give a damn about us. As long as we make the money, that's all they want. We came in with these beautiful dreams of being musicians and using our voices for greater things. But the platforms that we want are against us. I had to heal. Find something inside of me that would lead me back to myself. And so with all the betrayal and sabotage that I had been through in the music industry, I knew that I had to leave. There was no way that I was going to heal in the same place that hurt me. I left the music industry. Ke gana ka nna, e le go ithata pele. So I went back home to my mother on a farm. Rise. Ke na le dingwaganyana ke le mo tseleng ya go itsheka-tsheka le go ipatlisisa. Tsotlhe tse ke neng ke ipolelela gore ke se ke se batlang ka lemoga gore nnyaa, bontsi jwa se ke se ke se batlelwang ke batho ba bangwe. Bangwe ba bone le ba ba sa nthateleng botshelo. Woe to them. Ba ba nthatelang botshelo ba tla tlhaloganya. E ke tsela e ke tshwanetseng ka e tsamaya ke le nosi. A soul journey. A soul's journey. Motho wa modimo, botshelo bo tletse diteko le ditlhatlhobo,
nako tse dingwe re bona meleko re tloge re nyenyefatse karolo e re e tshamekang mo botshelong jo. Le fa o ka relela jang, wa retelelwa jang, emelela bo semelela. Tsela e re mo go yone ke tsela ya go ikaga. Ditsala dingwe di inaya naga e tlhoka diura tse di fetang 10,000. Le fa e ka tsaya dingwaga tse 10, re tla tswelela re tsamaya mo go yone ka go sa inele, re sa itlhobogele ruri. Because growth is at the core of human evolution, and I choose evolution because my heart and soul yearn for it. Go ikaga ke go gola, go sa goleng ke go sa tsweleleng, go sa tsweleleng ke go laletsa loso ntlong ya gago letsatsi le penne. Jaanong motho wa modimo, le fa o ka relela jang, emelela o tswelele, o itirele ka maatla a gago otlhe. Modimo le badimo ba na le wena mo tseleng e ya go itsheka-tsheka le go ipatlisisa.